ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯩꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯛꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯄꯥꯛꯊꯒꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯝꯁꯥꯕꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯎꯌꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯨꯅꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯗꯨꯡ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯏꯐꯪ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯨꯆꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯝꯁꯥꯕ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗꯣ ꯁꯤꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯧꯗꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯒꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ
ꯃꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯨꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯡ ꯈꯔꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯣꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯡꯈ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯂꯪ ꯂꯪꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯐꯕ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒ ꯏꯆꯣꯏ ꯆꯣꯏꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯁꯟꯁꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯞꯂꯒ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯁꯨ ꯏꯅ ꯃꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯝꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯝꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯍꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯝꯁꯥꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯨꯛ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯂꯨ ꯆꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯁꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯅꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯝꯁꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯆꯝꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯅꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ
timu laimunaga changba ngamba janati aduna konthongda nahakpu ngaidun lehori masina takpati nahakna pham masidagi yum jonguna bajat khibada nahak khudong thiba amadi sodana nanglagani haibasi aina khangle maramaduna nahak yarma thuna aiga lonana nahak ke yumda chattaba yararoi nahak ngaktang leramuko ai kari karino khajikta lokthok lukhigi asum na hayam laga amai ba hemba imungda parap changki amai ba hemba na mahak ki manakta lakliba kavitagi mafamda nahak ke napuroibado karigumba wafamda taramgadaba mali hairakpada mahak lefam chafam khangdrabani masigi matung amai ba hemba parap tholakli aduga kavita makhoi ani he safabagi manakta parap lakli asum lakpana haujikti safabagi manak joroklabada kavita na safababu uri matamada mahak ke makoktu ihing na hing sarga leirambadu kavita yauna pakana sinseli aduga karma tawribano minaga puram libro haidun hangli matamada amai be hembana kamaya tawribano ibungo haidun hanglakpada safabana thokriba thodok punamak loinamak tamli masidagi ti mahak imungda changba kiaduna warabasu wana mangolgi phamel asita phamlaga nangbunga lakpa ngairam libani haiduna safabana hairakpada kavita yamna kapsari matam aduta amai be hembana yum masida tawriba thabak asi loiba khamba nairaroi aduna yamna thuna yum masida tawriba miyo yadu pharaga mahakpu aikhoina tawduna bagi damakta warak watemgadabani adubu pharenga sigidi lighting khoyamnaba tawrasi asumna hainaraba matungta safabagi nupi kavitana sil langtuna lai khoyamnabagi damakta punamak sin langkhri matam aduda amai be hembana hingkul adugi sidai amata haujik lai khoyamnabagi damakta sil langniba bayamado thienduno thamlaga lai tainarakli asumna mahanga lai tainaraba matungda haujikti lai khoirumba lai tainaba loire haiduna safabagi manakta sangsilaglaga mihul yenglubadadi karisu ohongbo leiramdi haibadi haujik amai ba hebna tawriba thabak adu karisu kanatre haibase mahanasu khangjari matam aduda amai ba hembana ibema aina tawriba thabak asi kari amata kanadri ibungwa safabagi masada hojik changsidra leiriba phatraba thawai merel asina haibadi butpet asina mahaki michangda leikhri maramaduna aina mahaku tanthokpase khara wagani adubu aina soidana makidi tanthokani adubu akhona mapsibu hek tanthokka matamda khudaktadi ngamloi aduna hanana karino khara thorang khara tawgisi laigi oiba aja puja khara tawraba matungda akhona mai paknabagi damakta layodo khoiramsi asumna amai be hebana hairakpada kavitana su hoi kari pulam jaram langadabano aduga matau karamna aigi buroiba safababu kangadoribano hairakpada amai be hebana adugi damakadi laina ngamdaba leibanati hauji lai ama khoiram thokani adugi matungda hayeng nungthil pung baro adu waida haibadi numitna chap jungkhlakpa matam adu waida aikhoina nangi sumanга sida karigumba posak amabu mai thaduna aikhoina madubu aikhoina jaiga tawthokadabani adumna jaiga tawthoklabadi aikhoina khangningliba khudima khangba loina mangamlagani haibasi noinadi ngangbadabnati amaiba aikhoidana ngamgadabani adumne hek khangdokpaga nikhoigi yum masida tawriba mi adusu loina ma khangdoklagani aduga yum masida tawriba lai asina kanama makhalgi lainu haibadusu khangdoklagani madubu aina khangdoklabadi madubu tanthokpa haibasidi aingonda aruba oidi maramaduna haujikti potlam chedam singasi sinba langba punamak tawduna layama khoram thoklasi aduga hayengi pung baro chap chana nungthilgi numit chap jungkhlakpa aduwaida layato khoram manaba tawrasi ngasigiti aina tawriba khara asina adumak pharaganida haiduna lewa ama solaga amaiba hembana mahana layengliba safabagi mukut khudang aduta karino ma lohumama sibiramli madugi matungda amaiba hembana fare adudi aisu muk chalukhigi aduga nakoi yayo makhaidi yumdugi mapal thokanu yumdugi mapalda karigumba khojil khunang thoktagi thoklabasu sumangti kumthaganu sumang kunthagrabadi nakoi kanba kaidonungda ngamlaroi maramaduna yarbi makhaidi sumangda kumganu ko asomna hairam laga amaiba hemba mayum lomda hankhri
matam aduda saphabana tawribasibu karino aisu ko ngausilakli yum hingkol se hundoklam laga chatpadu nungai taduna tawbani dako aina maram oraga nangsu pangwa ware tawriba khudi magasi kanano haibadu hek khanglakpaga aina misak adubu soidana aina makak laga hat ka tawribani adumna saphabana hairakpada kabita hena ki khalakli maram aduna wafam mase mungudadi haidukdaroya haiduna khalli haibadi tawriba khudi magasi chamsabanani haiduna amaiba hembana hairakkiba wafam madu kabitana saphabada karigumba haidukdurabadi soidana wathok lanthok amadi thoklagani khanbadagi mahak karisu haidoktrei masigi matung haujikti numidangi matam oisalakli chamsaba walking way karioi saphabagi thonga landuna mahak parap lakli asomna mahanga lakamatamda saphabadu makoka pungkai kairadana makodo ihingna hing saduna masado tande mandi ngamboi ngamdaboi imunglomda sektuna pusinkribadu ubada somta chamsabadi harawbana loikhri matam aduda chamsabana khali aina thakpa langbu thude hai baunabro phai sidagidi mahaki nupi kabita si aigi oibadi soidrabani asomna chamsaba wakhal nyak khalaba batungda mahak konthong adu blauthokuna adumak chakhrei numit aduki numidangni haujikti chamsaba monda nungaina yu kanna thakli aduga yum manung adudana haibadi somda yum amadana saphaba amadi kabita karino ikhoigi imung asida handak tarukliba sibu karamba maibana oibra natragana ikhoigi imung bukalakpa mi singna lamaiba maibi tanaraga ikhoigi yum asida asigumlaba thokanidaba thodukasi thokhalibra gyanga mata tadre haiduna wa khanari asumna wari sarga ngahak lairingai mokhoigi yumgi sumanglomda kanagumba miyoi ama leplaga karino ama murum sonduna wa ngangbagi khonjelama kabitana tarai matamaduda kabitana mahaki mapuroiba saphabada mapanda kanagumba ma lepaga wari sanabagi mawongta murum solibasibu tabibra haiduna hangi matamaduda saphabana kanano aidi tadena haiduna khomi matamaduda kabitana ayamta yengukigese asumna hairaga torchlight ama pairaga thokige toropada saphabana hai hojiki numit tarabani ngasai oja maibana kari hairami numit takhrabadi nakhoi thokono haibana tro ado tangai phadrabadi sumang kumunu na haidudi ado ai sumang kumoiba aine phu hogupase koksamna ngawraga tandan pai phare kuyen lerakanu asumna hairaga saphabana kabita bu thadokhi kabita su mapalomda parap lakli kabita na chakribadu saphaba su dum uribani aduga thong hangduklaga mapanda thukhibadagidi ukhidrei matam maruda ngahak leraka kabita yamna kanna lawraga imung adomda chensilai thong ado grongrang lawngon silamnaga saphabagi manak tamna chelaklaga short thabet hondu namaha kaplei matam maruda saphabana ipa pakhana kari tore ha kari torobagi nangbo adumna hanglakpata kabitana mahana hauji uraklibodo tammi makoigi hingkol mayaida laira mira khangdi musin muba phijon setpa wangring wangba amuba ama lepkhalai madu urubadagi ai pakhatuna chelaklibani hairakpada saphabana madugi miro aina sunga sai ukhrabani moro khura mal laklibrai bu madi hauji sudumak tumduna leiribu wa hoire adumna hairakpada kabitana mado midi mandi minaga hainaba but haibado mali mahana lepkhalakpada mi ama makhai gi changda wangring wanga lepkhalai aduga mamit ado ngoro ngona supangi ayamna kiri haiduna kabitana saphabada kanna konsendaduna kapli matam aduda saphabana pharese amabu oiri hayengne oja maiba laglagane sodina yengalasi haujiki di khoi tumin leinarasi adumna hainari ngai yumgi thongja waduta kanagumba miyoi amana kokok thilai matamaruda kabita amadi saphaba karju tawlibasibo butnabu thong thinabro asomna wakhal khalingai amukasu tok thinduna thong adu hangwa haibagi matagum tarukli matamaruda saphabana hai kanano numit phaugo phajana tadri mi usitabagi waro asomna hairubada asomma pandaki hai saphaba ikoi ni ne
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣ ꯈꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯅꯥꯎꯗ ꯈꯦꯔꯦ ꯈꯦꯔꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯣ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫